Mas aun tambe mi ta kere pa hopi su memoria, sigur esunnan ku por a lubida pa loke ku ta trata e tereno di Astilleria Dok. Den pasado nos no tabata tin masha bon eksperiencia tampoko ku trahadónan kubano ku a keda sin wòrdu pagá dor di praktikamente nan propio kompania òf pais òf gobièrnu. Echo ta ku bo tin ku tene kuenta ku mayoria bia kuadronan ei di kooperashon ta e estado, e gobièrnu kubano ta haña e medionan finansiero, anto e trahadónan mes ta un chipi chipi òf algu nan ta haña di esei. Pues nan mes no ta wòrdu direktamente pagá komo tal i mayoria di e fondonan ta keda den man di e gobièrnu kubano. Ta algu ku manera mi a bin ta bisa tambe eksperensianan ku nos tabata tin sigur ku dòk den pasado no a resultá den absolutamente nada konkreto despues. Pues mi ta wak e asuntu aki di enfermeronan kubano tòg ku sierto skeptisismo i laga nos ban wak kiko ta bèrdat di e asuntu aki, sigur si CMC a bisa ku nan no ta n'e altura. Nos no tin ni sufisiente personal pa atendé ku e estado, e kantidat di pashèntnan ku nos tin awor aki den hospital. Laga para ku enfermeronan di Kòrsou awor mester bai saka tempu tambe pa wèrk in enfermero òf enfermeranan kubano. Anto esta te pa bai komuniká esei den otro idioma. Mi ta kere e ta bai bira tòg un esfera babilóniko den CMC ku lo no kontribuí apsolutamente pa solushoná e estado di pandemia aktual den kua nos ta.